Horas madihita saluhna ala lau masuk nama pekota perminggota jala prosesi jongjong mahita menyambut di prosesi. Ala masuk nama hita tu permingguan sekaligus paborhat amata padita sintong manalu sarjana teologi dohor paujakon amata padita sang hormat Banjarnahor STHMM naniuluhon ni amata preses distrik Walu DKI Jakarta amata padita MKH Sirait Magister Teologia di Huriata Nataholingon HKBP Resort Mampang Perapatan tarlumobi di topik mingguta haudaulaton dohot pilihan tu Jahuba masuk mahita mangenang tu Jojo marpar saurat Huria nitu hata ama ina NHKBP remaja dohot sikola minggu nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus onma minggu paupaton di hita dung tapatu papar mingguon di bagas joronaut ditongani pandemi COVID-10 sia alani hupasat hamima selamat hari minggu madihamu saluhuna minggu tasadarion ima minggu pono pedung Trinitatis lapatana hasitulu sadaon ni debata marhite topik minggu sadarion diarah dohita asa mangaradoti hadaulaton dohot pilihan tu Jahuba aita kasdo di podahon di hatan itu hata asa maratur hita roh tu adupan ni Jahuba jala pasahat pilihan obar tu pasu-pasuna nata jalo atau kita akan narpinar hamaul ni Jahuba jalan toktong masih hol di asini rohana bongot mahita tu parsauran nabadia lahom mamuji dohot pasangapon tu hata rap mahita marulup-ulup di joluna marede mahita
marhite-hite goar ni debata ama. Dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot goar ni tod di porbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma. Manang aha na denggan. Jala manang aha na niluluan ni Jahuba siyako. Ima na mangulahon uhum sabing. Dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho haserepon. Maradopon di batam. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang. Sailehon matuhami roha na tugu na badia. Pikiran na dinggan dohot roha na ringgas. Pasauton ulaon na dinggan. Sailehon dame tuhami. Asa sonang hami mangulu di bagasan pangodingin. Saya marsigatun tuhatam mahami maradupon saluhut musunami. Saya ramoti jala pargugui mahami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mamu. Marede mahita. Tangihon hamu mapatik ni dibata di mingguta sadarion. Ima natar surat di Rom 12 ayat sada. Na huapoi mahamu ali akadongan. Marhiti-hiti asini rohani dibata. Pasahat hamuma daging muna. Bahen pelean na mangulu na badia. Na hinalomohon ni dibata. Ima hadaulaton ni namarroha atong rap mangidugugu mahita tu dibata mangulahon na bartu pati nai ali Tuhan dibata say pargugui mahami mangulahon na bartu pati mi marede mahita. Tatopoti madosa tatu hadupan ni dibata martangiang mahita. Ali Tuhan dibata nabadia jalan na bonar. Parasi jala partaluk ni roha jala na basar doho. Say marpangulahi maroham midahami. Di halomohon rohamdo
asa maratur hami rotu adupanmu. Jala pasaton pelean hobar tu pasu-pasum nauku jalo hami. Alai sipatado hami holan naing mangedu arta portibion. Gabi lupa pabuang ulu dohot na adong di hami si lehon-lehon ni di batado. Lupa hami martangiang marminggu dohot pasahat pelean na dumenggan tu adupamu. Tuhan, on ma minggu paupaton, dung humulai hami parmingguon di bagas garejaon, di tonga ni pandemi COVID-10 sia. Hobar tu protokol kesehatan, dang bui dope akada dana sikola minggu, dohot na tua-tua, kalansia, madohoti parmingguon di bagas gereja. Lehon mahiras niro hadia kada dana sikola minggu. Dohot lansia patupahon parmingguan atik pe ditongan di bagas. Dan adong nahu pangasahon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringo tu hasesaan ni dosata. Molutung adong manang ise na mardusa. Adong go pangyodiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardingganan taringo tu dosata. Alendada holan taringo tu dosata. Dohot do taringo tudus ani saluhud portibion. Hasangapon ma di dibata na digijang. Hudul Muhammad. Marede mahita. Hatani dibata turpuk diari mingguon. Ima natar surat di Markus 12 ayat 40 sada sahatu 44. Songonom madido hatana. Nahudu do ibana todokon poti parasian. Gabi dibere uma pambahen ni halak madabuhon hepengna tu poti ih. Jadi torobdo namora nama dabuhon na gudang.
gabe di joma sisian nai ninna mamandok nasida situtudo hatakon tu hamu gumodang do nani dabuhon ni nama balu na pogosan tu bagasan poti parasiani asa saluhut aka nama dabuhoni ima sahatna martua doakan natu mangihon hatani di bata jala no peopsa amin mare dehita laos jong jong tidak ko mahapor siyotay songon nahina tidak ko nidongata sa hapor siyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dibata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di dibata jahuba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Purbadia adorang sohabubuan ido tu hata na tumaon na bernit di panghuman ni si Latus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silangi na tuat tu banotoru dung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lau hundul tu siamun di bata jahuba amanai pargugu na suatu dusani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon manghumi hala na mangulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jalarong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot dia sesan ni dosa dohot dia hatai na mandok mula mangulu sogut daging ni hala nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin hudul mahamud Shalom horas madihita tabegi matikting di huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pono pondung trinitatis dohot topik hadaulaton dohot peleat tu Jahoba paduahon pemberangkatan dan pelantikan pendeta resort pada hari ini minggu tanggal 19 Juli 2020 pada ibadah pukul 9.30 berbahasa Batak akan diadakan pemberangkatan Manang Paborhaton Pendeta Sintong Manalu STH dan pelantikan Manang Pakojakon Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STA MM Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan yang dipimpin Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Pendeta yang dipimpin oleh Pareses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta.
Pendeta Sintong Manalu akan pindah tugas menjadi Pendeta HKBP Resort Pasar Rebo, dan Pendeta Sang Hormat Banjar Nahor STHMM pindah tugas dari pendeta fungsional di HKBP Petojo Resort Petojo. Marilah kita berdoa agar pelayanan hamba Tuhan tetap dalam penyertaan dan diberkati Tuhan. Dan setelah acara ibadah minggu ini, kita akan melanjutkan acara ramah tamah di gereja ini. Patuluhun ucapan terima kasih sadarion Minggu 10 sia Juli 2020 di Parmingguan pukul pitu dohot pukul sia 30 papungu peleat dohita tujolo songon tanda hamoleteon ni rohata menggunakan amplop yang sudah disediakan di Pakobasion di Pendeta Sintong Manalu Salelengon di Huriata. Paupaton kenaikan kelas sesuai dengan program sekolah minggu pada hari Minggu tanggal 26 Juli 2020 akan dilaksanakan kenaikan kelas anak sekolah minggu. Palimaon rapot HKBP Resort Mampang Prapatan. Pada hari Sabtu tanggal 11 Juli telah dilaksanakan rapot resort HKBP Resort Mampang Prapatan bertempat di Gereja KBP Mampang Prapatan, dan rapat resort ini telah memilih majelis atau parhalado resort HKBP Mampang Prapatan periode 2021-2024, diantaranya Naparjolo Situa Horas Simbolon Sian HKBP Mampang Prapatan merangkap sebagai Sekben Resort, Paduaon Sintua Res Halomuan Sinurat dari Mampang Prapatan merangkap sebagai utusan Sinode Distrik, Napatoluhon Situa Sarwo Edi Siagian Sian MT Haryono merangkap sebagai pengurus pelayan Koinonia Resort, Napaupaton Situa Dapot Lamsiar Marpaung Sian MT Haryono merangkap sebagai pengurus pelayan Marturia dan Diakonia Resort. Naponopon persembahan dan ucapan syukur diberitahukan kepada seluruh jemaat yang hendak mentransfer persembahan ibadah minggu, persembahan tahunan, ucapan syukur, perpuluhan dan lain-lain dapat ditransfer ke rekening Huria pada Bank Mandiri dengan nomor 123-26-000000-2 atas nama HKBP Mampang Prapatan, atau dapat langsung diberikan melalui Sintua sektor masing-masing. Papituhon ruas Namar Sahid Tabuan ma di bagasan Tangyakta ruas Naparja Namar Sahid Ima Nyonya Sintua Simanjuntak Inang Leorisa Yuslinar Sunario sektor 2 dalam masa pemulihan di rumah. Hatan ini bata pasahat madalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Napawaluhon ulang tahun kelahiran Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata nama ulang tahun di bagasan samingguon didok hatani di bata madok maliate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido de batas yak kamu marhite-hite Kristus Yesus akapelean hamoleteon dot na asing na so di jinaha di tiktingon tayida madi harotas acara na adong di hitabe songonima tikting na songonima tikting di Huriata di bagasan samigon tuhata mama masuhita Horas. Mare de mahita sian bukede nomor 464 hubungan madiriku huhut pasahato pilihan Naparjulu laos mengaradi diri tu mangihon hatani di mata napinatol hasne mata preses padita MKH Sirait MTH. Tuhan
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengharamoti hati-hati dan pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita. Tatangihon ma hatani di bata di minggu tasadarion ima di minggu paonopon dung Trinitatis tersurat di 5 Musa bidu 10 ayat 10 sahat rodi ayat 10 Ulangan pasal 16 ayat 13 sampai dengan ayat 17. Demikianlah firman Tuhan. Ikon marari raya parlape-lape ako pituari lilingna. Ia dung di papunguho parbueni sian pardegiammu dohot sian pangilingammu. Jalai komarlas nirwawo di hari rayam. Songoniho dot anakmu dot berum. Dot naposom bawa dot naposom bu parupuan dot halak lepi. Dohot halak dagang. Dot danak natading dilapin dot parupuan na mabalu. Di bagasan aka hutam. Ikon pituari liling na homarari raya di Jahuba. Di batam di inganan si piliton ni Jahuba. Ay pasu-pasuan ni Jahuba di batam maho. Di saluhut gugu ni tanom. Doho di saluhut ulaw ni tangam. Di baheni ikon marlas ni roha si tutuho. Ikut tulu hari di bakasa sataon ro nasa bawa di tonga-tonga mutu adupan ni Jahuba di Batam. Denganan sipilito ni Jahuba. Ima di hari raya sagu-sagu naso niasoman.
do di hari raya Minggu, do di hari raya perlape-lapean. Jala jang jadi rumar buti, Roma nang ise tuadupan ni Jahuba. Ganup tahe marguru tu natar lehot tanganna. Hobar tu pasu-pasu naung ni lehon ni Jahuba de Batam tuho. Ema sahatna. Hurian itu hata di Mingguta Sadarion masuk mahita tu sada ibadah na menekankan ahado ubahin nagabeta buka ibadah ta sisonari. Dungina paduahon ahado lapatan ni persembahan pilihan nata patupa di bagasan ibadai. Molo turpukta Sadarion adalah pidato perpisahan. Manang amanat. Amanat ni si Musa tu bangsa Israel naung 40 tahun merdalan dung bola 2 tawi sonari adong amanat ala dietok si Musa dan mungkin besi Musa boleh satu tanah kanan. Itu berarti perjalanan kita adalah perjalanan ke depan. Songon sada garis linier deh, moloni tarik sada garis, dan mungkin be tarikot tu balakang. Hira songon nama rurang tahun deh. Moro marurang tahun dan mungkin bega bemulak kita tu ulang tahun ke-5. Terus nama mardadan. Sonari pertanyaanna. Ahado makna perjalanan ningulu ni na persea. Apakah makna perjalanan kehidupan orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus? Melalui ibadah ini kita diingatkan mengenai ibadah dan persembahan. Molo taingot 15 minggu nasalpu hampir 3 bulan mahita. Naso marminggu. Jala dong ko pe gereja naso marminggu di gereja. Noain. Tuani ma KBP mampang perapatanon boy marminggu sadarion. Adong ko na mabiar. Alani ko piton. Mabiar iba na beribadah tu di bata. Molo di taringoti halak batak. Molo 15 minggu hita na somar minggu di garijai. Rodo akka usul. Sari-hari do hita mar minggu paditanami. Ala eduk pinuka munang masuk. Jadi perjalanan ni Huria Kristen Batakon dan gue alang-alang. Buka. Jalan terus. Jadi sebenarnya perjalanan kita ini adalah perjalanan ibadah. Molo bangsa Israel ikon marpesta nasida pitu 7 tahun, 7 heli setahun. Holan marpesta madok mauliati tu di batah. Tabba memuse ikon marari raya perlape-lapean 7 hari lilingna. Supaya kita menelah kembali ke belakang apa yang telah terjadi. Tapi kita tidak mungkin akan kembali lagi ke belakang. Songo per minggu tahun deh. Molo nazurui makata-katai deh hita sebelum berminggu. Tai paluasi manuaing per minggu tadang bebe makata-katai be. Aladang bebe rak be ilabung iba hudul. Ikon minimal
meter semarang sada setengah meter jaraknya. Edang mungkin be makatatai lao marminggu tu gereja. Jadi kurang ko makna na positif ala ni pandemik COVID-19 siyon. Suatu gabi menderita hita taerong na mengalami COVID-19, tapi ada nilai-nilai yang plus, nilai-nilai yang positif. Mulai danak ijabu 15 minggu. Gabi mulai nak buru di bana. Tabama Nabi Nutona marsiajar mengalop pamemana 15 minggu. Berarti tabelo pista ridak danak. Romano aing marsiajar marsikola ngapakai internet. Ada dak pajupang be di tengah-tengah ni bangku sekolah. Jadi mulai esok tidak rupanya itu hita ada makna ibadah di COVID-19 siang. Basangan minggu songonok kita marminggu. Maka ya luar biasa penilaian ni Tuhan itu hita. Ai melulu nama hita manangyo kata ni debata moloro tu gereja. Molo saya mau kodok. Ale dang mungkin be mau kodok be di gereja be. Enggak pakai masker be sudah jalma. Olah marhosa be sipata maul. Jadi Tuhan itu pesta berlapi-lapiano tapatupa. Molo adong madok baunang jo marminggu jo dala kalansia na pawierhudo dan siyay. Ngahusulhon sada minggu sada waktu sudelan siyay marminggu. Alay dibatasi mapertikian. Molo do sonari nga 11:11. Apa 11:10 hita masuk nakin. Jadi sekarang masih 1 jam. Berarti itu dan siang cukup. Tak boleh beko sepi itu ede. Siang awal 1 akhir. Asa marminggu nakaran siang. Molodang saya mebir hita lau beribadah. Dak siha biaran beribadah. Mula diturpuk sadarion ibadah adalah merupakan kesaksian. Jadi menuhalak na beribadah kesaksian tertuju dibata aro nang jinalom dari Tuhan Yesus Kristus atau dari Allah. Dalam perjalanan kehidupan kita ini dari hari ke hari apa yang sudah kita terima dari Tuhan? Jawabnya sebenarnya banyak hal. Tapi namanya manusia selalu marhoyoi do saya di etong-etong. Kesusahan, penderitaan. Tapi kalau kita bandingkan mana lebih banyak berkat yang kita terima dari Tuhan dibanding dengan penderitaan yang kita alami. Bagi Tuhan penderitaan bukan saja penderitaan menjadi kata akhir. Bagi Tuhan mungkin penderitaan yang kita alami itu menjadi untuk supaya kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Supaya kita lebih baik perjalanan kehidupan rumah tangga kita. Antara suami dan istri. Antara keluarga bapak ibu dengan anak-anak. Menjadi komunikasi yang luar biasa. Dan inilah makna daripada kesaksian kita. Ketika kita beribadah hari ini berarti Tuhan Yesus Kristus itu menjadi satu bentuk pernyataan diri saya kepada Tuhan. Tuhan, Engkau masih memberikan berkat-Mu setiap saat kepada saya. Saya tidak boleh menyerah dengan keadaan ini. Karena Tuhan adalah Tuhan Immanuel, Tuhan yang selalu menyertai perjalanan kita dari detik ke detik, dari menit ke menit.
Tetapi arahkan perjalanan hidupmu ke depan. Jangan terlalu banyak mengingat-ingat masa lalu. Tapi ingatlah masa depan kita masih diberikan kesempatan yang luar biasa kepada kita. Kalau ditanya orang Batak sebenarnya, ai pasikolaon sudihita borhak siap bonani pasugit, tangiam gumabuak kita. Kita dibesarkan oleh doa. Tapi kenyataannya kadang setelah kita berhasil di kota-kota besar ini, kita lupa kepada Tuhan yang memberikan berkat itu. Tapi awalnya starting point perjalanan kita adalah perjalanan doa. Itulah kesaksian kita. Jadi dua padita nanang borhat dok nanang siujakolon sadarion kesaksian muna tutonga-tonga ni huria parjolo do tutonga-tonga ni keluarga berkesaksian kamu bahwa selama 15 minggu ini kita ternyata Tuhan itu masih terus menyertai hamba-hamba Tuhan. Saya di pasu-pasu debatayo kita diramoti do sudia kena poson itu Tuhan ini. Dan tentu dengan kehadiran kita saat ini kita masih bersyukur karena kita instruksikan ke seluruh gereja kita 83 gereja kita HKBP Distrik 8 DKI Jakarta ini. Saya bertemu dengan Pak Gubernur juga. Saya katakan HKBP akan membuka ibadah tanggal 5 Juli. Apapun ceritanya. Apakah nanti daerah kita ini daerah zona merah? Tentu kita harus menghindar dari situ. Tapi ada kesaksian kita supaya kita bisa jalan. Walaupun ada beberapa gereja kita masih takut membuka ibadah-ibadah seperti ini. Yang penting mengenai apa yang diminta oleh pemerintah, ya kita lakukan itu saja. Duduk kita atur dengan baik. Tidak seperti yang lalu-lalu dan jangan lagi bercita-cita parmingguan ni HKBP songonak asal puibe. Kita sudah di new normal ini harus kita mengangan-angankan atau mengimpikan ibadah HKBP ini tidak lagi seperti ibadah yang membludak. Tidak lagi. Tapi ibadah kita adalah menjadi ibadah yang berkualitas. Dan ibadah itu adalah memang personality, hubungan saya dengan Tuhan. Maka Tuhan akan memberkati kita hari ini. Lalu yang kedua, ibadah kita adalah persembahan kita. Pilihan ngulut tado. Itu ibadah yang sebenarnya. Adong go gereja nuaing selas rohana dang membuka permingguan ala dihilala ay gumurang kepilir ro ala na sa marminggu tu gereja. Ini penilaian yang negatif. Ala molo mentransfer dang ulo be dang mungkin be 5.000 be transferon. Minimal ditransfer itu harus 50.000. Oma pilih aku na sa mingguan. Ay gumurang ko hape pilih masuk. Molo marminggu di Jabu. Ujung kami maretong-etong manasida na marminggui. Kalau kita mau bertanya apakah ini ibadah sebenarnya? Ibadah yang sebenarnya adalah hidup saya, penyerahan hidup saya, aliyamang, sama seperti pernyataan Tuhan Yesus Kristus yang ketujuh ketika dia di kayu salib. Setelah dipajojor Tuhan Yesus, pitu perhata di hadapan sidang, na perpudi ama di Tuhan Yesus Kristus. Itulah ibadah.
Ale amang sahatu tanganmu mah daging dohot todikku. Jadi ibadah tidak saja di gereja, tapi ibadah juga di tempat kerja, ibadah juga di tempat tidur, ibadah juga di ruang tamu, ibadah juga di mana saja ada ibadah yang bisa kita lakukan. Karena ibadah itu adalah penyerahan diri saya kepada Tuhan. Jadi koringgas ma mampang perabatanon martangiang mado ali amang sahatu tanganmu ma daging dohot todiku. Tidak ada keraguan lagi. Ada optimis, ada semangat yang hidup. Moloruk saya pinasaha daging doto dinimba tutuhani. Dangadong besi pikir honot tataringot tunamasa di portibion. Adong sada keluarga marpesawat. Hari kemuda tu hitaan. Rona sida madok homa jam 8 pagi maho au jam 5 sore mak. Tangulo rap na sida sa pesawat. Ala maretong sida te beha wahan no pesawaton. Ba paling saya do hita non na tewas saya non mangudu dupe inaroana. Maretong etong nomor ahon, nomor pesawaton. Jadi hidup ini kalau seperti itu kita tidak tahu apa yang terjadi. Enak peseh pinagilo molo soromoro hanit bangudu dito terus. Panjang umur sehat-sehat itu gusti panghiduan. Itulah ibadah yang sebenarnya. Jadi songon itu nang tuhamu nanang siujak konon do nanang sipaborhaton. Ibadahmu pasahat kamu daging do todimu tujulun di bata unang lupa tiap pagi, tiap malam, siang manang di dia pe. Manang na adong perlayanan na maol, ali amang satu tanganmu ma daging do todiku pajupang do na bersangkutan ini mungkin di luar dugaan. Tuhan sudah atur yang terbaik untuk itu. Di sonido hita, molomar minggu hita unang lupa hamu pasahat daging do todimu tujulun di bata. Hudul hamu asa berkualitas per minggu tapi setiap minggu kolak kudul hamu di tonga-tonga di bagas jorai. Ali amang satu tanganmu ma daging dohot todik. Widu sonita he. Itulah ibadah. Molo saya sataringoti ka ibadah, aro ibadah, ima ibadah. Saya menyerahkan hidup saya kepada Tuhan sepenuhnya dan Tuhanlah yang mengatur, Tuhanlah yang memberkati kehidupan saya. Mudah mamu di bekas dami nasihat Tuhan ini. Naparjolo ibadah adalah kesaksian kita kepada Tuhan. Lalu yang kedua ibadah adalah penyerahan diri saya kepada Tuhan Yesus Kristus. Di pasu-pasu debatama mulauta nan sadarion. Amin martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus di patorakko tutu akaparpesta di kami ikut setiap hari lo kami madok mauliati di ngulu nami ali Tuhan. Molo saya marlas niroha ngulu nami Tuhan dau makarsak dau makana maul alai molo saya holan namaulido hubikiri kami. Gabe saya marsak mahami, saya marukir mahami. Hidup ini harus bersyukur kepada Tuhan Yesus Kristus. Sehingga ketika orang-orang yang percaya kepada Tuhan hidupnya senantiasa bersyukur, maka Tuhan akan menambah setiap saat ucapan syukur kepadanya. Engkau memberkati kehidupannya menjadi pemberkatan hidup siang dan malam. Terima kasih kehadiran kami ketika kami sudah beribadah hari ini, supaya menjadi ibadah yang menyerahkan hati pikiran kami kepada Tuhan Yesus Kristus. Perjalanan kami adalah perjalanan ke depan. Masa depan kami juga adalah masa depan ke depan, sehingga tidak akan ada keraguan lagi.
dalam menjalani hari-hari kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, dengan hari ini hamba-Mu akan diberangkatkan untuk melayani di tempat yang baru dan akan mengukuhkan pendeta yang baru lagi. Itu menjadi pertanda gereja ini tetap hidup dalam kesaksian dan ibadah. Engkau berikan kekuatan yang baru, berikan hikmat kebijaksanaan kepada mereka dan seluruh keluarga, dan seluruh kami yang hadir dalam ibadah ini berdoa untuk mereka. Segala rencana pembangunan gereja ini Tuhan, ke depannya Tuhan aturlah. Tuhan akan memberikan pembimbingan-Mu kepada mereka setiap parhalado, sehingga Tuhan Yesus Kristus berpihak kepada mereka. Kami tidak boleh ragu Tuhan menghadapi kehidupan ini walaupun di tengah-tengah pandemi COVID-19. Tapi kami harus mematahkan, harus menghadapi COVID-19 itu dengan kami menjaga kesehatan kami masing-masing dan juga masa depan kami. Terima kasih Bapa di surga, muliate madiho ali Tuhan Yesus Kristus, pasu-pasu mahami ali Tuhan. Amin. Maret de mahita. Saludos.
Urian itu hata sahab mahitan wain napa porhaton doh na paujakon padita KBP resort Mampang Perapatan marede mahita 467 ayat sada asini roham hupuji. Hamu amaname dot inaname dot napasubulong ni Hurion sadarioma pabarwatota mata padita sitong manalu sarjana teologi tu pakobasion nanembaro tahamoleate honma tutuan Yesus sudi pakobasion nasida nasalaon di HKBP Resort Mampang Perapatan Distrik Walu DKI Jakarta Rayon. Obartusi tabigi masurat keputusan ketetapan ni Ibu Surya Kristen Batak Protestan taringotu perpidaun nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 103 garing PDT garing SK garing 2 garing 2020 Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pandita Sintong Manalu Sarjana Teologi, tanggal lahir 30 Mei 1958. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan terhitung mulai 1 Mei 2020 menjadi Pendeta HKBP Resort Pasar Rebo Distrik 8 DKI Jakarta dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut dalam lampiran kolom 6. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 19 Februari 2020, Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pandita Dr. Darwin Lumban Tubing ditandatangani dan dicap stempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Kuria Kristen Batak Protestan nomor 103 garing PDT garing SK garing 02 tahun 2020 tertanggal 19 Februari 2020. Dahulu nama Pandita Sintong Manalu Sarjana Teologi, jabatan Pandita HKBP Resort Mampang Perapatan, tempat tinggal Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang jabatan Pandita HKBP Resort Pasar Rebo, tempat tinggal Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo, Distrik 8 DKI Jakarta. Kuria Kristen Batak Protestan, Kepala Biro Personalia Pandita Josmar Sinaga Sarjana Teologi ditandatangani. Dawat gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dawat gowar ni to di Purbadia. Hupabarhat mahamu Pandita Sintong Manalu Sarjana Teologi, sian HKBP Resort Mampang Perapatan tu HKBP
Resort Pasar Rebo, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Saya di pasu-pasu tuwata maka pakubasyon muna na selaw di resoton. Jala di parguguyim hu di pataw mahamu. Di inganan pakubasyon muna na baro. Amen. Mari de mahita. Manami do inanami do sudina pasubulung dengan sahuria sadarioma ojakonon amata padita sang hormat Banjarnahor STHMM gabe padita resort dia KBP resort Mampang Perapatan obartusita bagaimana surat keputusan ketetapan ni Epur Surya Kristen Batak Protestan taringot tu parpidon nasida dot blaun ni padita resort habartu aturan peraturan ya KBP 2002 dong amandemen patuduan. Surat keputusan ketetapan nomor 91 garing PDT garing SK garing 02 garing 2020 Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Padita Sang Hormat Banjarnahor SHMM, tanggal lahir 16 November 1970, jabatan dahulu pendeta fungsional di HKBP Petojo, Resort Petojo, terhitung mulai tanggal 1 Mei 2020 menjadi pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Distrik 8 DKI Jakarta, dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut dalam lampiran kolom 6. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 19 Februari 2020. Surya Kristen Batak Protestan, Eporus Padita Dr. Darwin Lumban Tubing, ditandatangani dan dicap stempel. Lampiran surat keputusan ketetapan Eporus Surya Kristen Batak Protestan nomor 91 garing PDT garing SK garing 02 garing 2020 tertanggal 19 Februari 2020. Dahulu nama Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STHMM, jabatan pendeta fungsional di HKBP Petojo, Distrik 8 DKI Jakarta. Sekarang jabatan Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, tempat tinggal Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, Distrik 8 DKI Jakarta. Surya Kristen Batak Protestan, Kepala Biro Personalia Padita Josmar Sinaga, Sarjana Teologi, ditandatangani. Ulaoni Padita Resort Sada Manguluhun Resort Rabdohot Parhalado Resort 2 Manguluhon Huria Sabungan ni Resote Rabdohot Parhalado Partohonan. Tulu Manguluhon Rapot Resort
rapot parhalado resort dohot akarapot namar rumang terkait resort. Opat, mamikiri nasa narikot na tau panguluhon dohot paheheon huria dohot parhalado na diresoti. 5, maniroi huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawabna. 6, patulucon haputusan ni sinode godang, majelis pekerja sinode, sinode distrik, majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resort. 7, mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. 8, patupa evaluasi dohot mangaleon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapot resort dohot preses. Surat ketetapan ni Purus Huria Kristen Batak Protestan dohot ulaun ni Pardita resort mengikuti aturan peraturan ni HKBP noaeng na manukun maau di hamu Pardita Sang Hormat Banjarnahor STHMM naulu dohamu ojakonon gabe Pardita resort di HKBP resort Mampang Perapatan laho mangulahon ulaun songon nang binigemuna nakin naulu doau saya didongani jala dipergawai Tuhani makahu mangulahu saluhne mar hite-hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni to di porbadia huo jakom mahamu gabe Pardita resort di HKBP resort Mampang Perapatan saya didongani jala di pergugui Tuhan de bata ama hamu mangulahu saluhut ulawni asa mersangap warna mar hite-hite pakubasan muna dihuriyai. Amin. Hamu amanami dot inanami do sudena pasubulung ni huriaon jako kamuma amata Pardita Sang Hormat Banjarnahor STHMM jala masyuru pamahamu di bagasan hasadaun ni todi patuduson ulaun ni tuhatai. Ya, udul mau. Martang yang mahita. Ali di bata manami raja ni huriyai mauliate madiho ala naung di luar soa manami Pardita sitong manalu STH. Makubasi huriaon na selaon. Pasu-pasu mapakubasion nasida bay sangap di luarmu. Jala bargugui manasida di ingan ne baro. Mauliate manang rohanami di hoa lanaung di tongoso na posom. Pardita Sang Hormat Banjarnahor STHMM. Lau marhubas di resoton. Saya urupi pergugui jala patau maka na posomi. Makubasi huriam masamarsanga po di saluhut panggulmit ni huriam. Di luaton. Laos pasu-pasu manang huriam. Di tonga-tonga ni resoton. Toktong marhasadaun. Lahu manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mauliate madiho di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saat mahita naman kata pinasama memandu ulau tahun. Saat maita tu acara nama dokata perjolo hata pertandingan sian na pinaborhat ima keluarga mang sintong manalu na paduahon hata pamuhai perkenalan sian keluarga mang Pardita Banjarnahor hata borhat dot pajakonon mewakili HKBP Mampang sian utusan ruas amang Sintua Dr. CS Utasoid mewakili utusan Parhalado amang Sintua RS Sinurat mewakili HKBP MT Haryono
amang sintua patar Tambunan, los diuduti penyerahan cenderamata sian Huriata mewakili Huriata di Pasahat Partaun amang sintua ha Simbulun, bimbingan pengarahan Naparpudi sian amang preses. Amang inang, tanpa mengurangi rasa hormat, kami mohon supaya setiap yang menyampaikan kata-kata pancakonon dohot hata borhat jepek mak maksimal ma tulu minut moliate mak. Horas madihita saluhutna hudok nakiktunata dakpola madoka tahuate di acara ramah tamah manon holanau peniku dakso nang rohak wang goso hudok kata nang gosawoti kinna parjulu mainata Moliate ma dito hata pardinggab basa marahi pasod do hita saha tutikyon jala moliate ma aka amang inang diaka parsaurata na satok kini godang do aka nauli nadenggan hudai hami di HKBP Resort Mampang Perapatan terkhusus di Mampangon diaka parsaurata may nang doho diaka sirarion dohot diaka dengan dibasa ni Tuhani naho jalo hami sehat-sehat do hami saliling di Mampang Prapatonon dihamu akka dong aku Maranata Pugwanina Inahana Pungan lansia dohot Deborah tokidonian persaurat tay alay berkesado di rohanami tung penuaing damboy hita saluhut na marming bapala ditikyon manang na dijabu nuaing mengikuti acara permingguanon tangyang nami horasamu tinggal ho kami di son jalatangnya ko kamu hami nang namelayani di HKBP Resort Pasar Rebo sehat-sehat nang pehami di Pasar Rebo tong manang di persaurat tay manotong jonok do Pasar Rebo tu Mampang muladong akaulaon naboy marsijowad do hita adong akanamasa di son adong tiki usaha honon nami rotuson moloh bere kami do akka pendeta na melayani sianon natong dope di Jakarta melayani saya diusahahon na sida doro madulo hita hamu akka manami na nami di Mampangon hami pe usahonon nami masongon akka na sida tanyang nami akka inang do tamo amang sehat hami tu Pasar Rebo sehat-sehat manang hamu di son jalalam tumar bungaram mahuriata Mampang Perapatan puti mahata sawatik siana ita beamat tama dihamuna kamanami nanami naro marparsauran di bagas joros sadarion suak songoni nama dohoti acara ibadah minggon di bagas nabi marhite live streaming mauliate maditu hatta ala dinggat do ulaun verifikasi na di hari Jumati jala serah terima jabatan naktuari na niuluhon ya mata preses ari na bersejarah ma ari sadarion ala tanggal 8 bulan 7 tahun 2010 di paujak mahami gabe padita resort di Resort Mampang Perapatanon ala pida tugas yang Resort Sulawesi Utara Manado jala Roma Mose SK
iko pidama tu resort Pasar Rebo. Nah di hari Minggu tanggal 12 bulanon nunga diojak ko behami gabe padita resort di Pasar Rebo tong na niuluhon ni amata preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta amang padita median kahasirait jala sadarion tong nasida paborhato kami tulu halima nasida di distrikon manguluhon acara namardomu tu perpindahan nami alani amang inang 2 tahun 10 sada bulan mahami makubasi ulau di resoton dung ojak dison ima na bersejarahi na bersejarah na paduahon huidahami di minggut dan asal pui torop sian lan siani huriaton naromar minggu sadarion atik pe nunga adong nian protokol kesehatan memandu ibadahi luar biasa. Kami mantan nasian Manado pe hadir di son amang Jenderal Wilmar Marpaung mantan Kapolda Sulawesi Utara hadir donwaing amang Jenderal Sulaiman Banjarnahor mantan Danlan Tamal Sulawesi Utara hadir donwaing rap dohot keluarga di son alani hamunak kamanginang mauliate di tuhata mauliate di hamusa luhutna jala loasamu mahami beberapa hari ini masih tinggal di Mampang karena menurut buah-buah ni para tauta di Pasar Rebo sampai 2 minggu nanti akan diperbaiki rumah dinas yang akan kami tempati. Jadi hudok sebahagia petahok asal mabui huingani hami jalan mingguan rencana hari Jumaton disima borhatami sian Mampangon. Jadi molo isod dope hami baalani tabuni pakilalan nami dope nahurang lilik kami di Mampang perapatanon ido mabain songonima lasni rohanami sehat-sehat rohami dison jalasada danak boru sinomoropati martupul do dison jala tapa borhat do tarpasu-pasu pardonga saripionna di Medan hati hai luar biasa do padita nami padita Banjarnahor doho inang isona kalas ni roha dison sedih hatiku meninggal hon Mampangon niku naktuari tuhamu ala ni dinggan ni parsaurat do dison saya naik kurang liling alaima nunga sahat do nauli na dinggan selamat bertugas mamang padita nami hirasa rupa do tampang tak holanon no poso do hamu molo poso hamu lebih energik ateh selamat bertugas mang selamat keluarga macalo akalas ni roha pasu-pasu dan si bawai mudah-mudahan lulus akpol do teh itu teh jadi mola tema dihita alat apa gajang do penon di acara ramah tamang unang pitor mulak kita aitung di parade panitia do acara ramah tamahan non songot tugut tak arian alani belga nilas ni rohana sida nang manomu-nomu padita sang hormat Banjarnahor maulate di tuhata maulate di amang preses maulate madihita saluhutna di acara ramah tamah penno tauduti horas mahita
Tamahita mandok mauliate tu debata para siroha. Lai dulu buka masker hon asetad dahamu. Ala dilehon do tuhita tikina denggan sadarion marpungu di bagas joroni debata sadarion marhite parsaurata. Semoga ma jamitani amang pareses nakin boy ma taulahon di bagasan rohata boy gebe pedoman di ngoluta asa boy ngoluta seturut dengan kehendak Tuhan. Jadi nahu hormati kami amang pareses dawat rombongan nasian distrik nahu hormati kami amang menalu dawat inang, nahu hormati kami amanami inanami na pengudison sadarion. Jadi alani situasi sonari dang boy piga halak naro tuson laho menyaksihon pangojak konon nami. Jadi alani so piga halak bedora patanda honokku keluarga nami naro na perjolo maulate mandi Tuhan ala rodo dison hahadolikku ala sahutanda amang simatuakku doli. Jadi amang ondo nasongon hadolikku huanggap amang Sulaiman Banjarnahor dohot akang baru tapu bolon dohot maringan Banjarnahor namangihut rodo dison kakak nami nyonya pendeta Sitompul dongan sajabu di HKBP Resort Petojo Inang baru silaban. Selamat datang Kak. Songoni manang nyonya Sintua B Sinaga baru tumeang nang amang sianturi inang situa baru sidauruk. Jadi amang inang on mahami keluarga pendeta sang hormat Banjarnahor baru saragi opat madak danak dihami sada masongon among na parjolo siakangan Nicholas Banjarnahor na paduahon Grace Deborah Banjarnahor na patuluhan Priscilla Jennifer Claudia Banjarnahor na paupatun siapudan Iopelia Banjarnahor sidonoku amanginang mauliate ma dipanjakonon muna dihami semoga ma tujulwanon di bagasan lasniroha sukacita berkat melimpah hita mersaur di gereja Resort Mampang Prapatanon imahata nasian hami ana perpudi sahali selamat melayani ma di amang Manalu di Resort Pasar Rebo. Semoga tetap sehat-sehat amang, sukacita, tetap semangat ati amang songoni mahata sianau ditambahi amang pendeta ma oras mauliate imahata siap kami di hamu kan itu Tuhan nami lebih ini amang pereses maliante do amang perdita Kota Barat amang perdita Saragi ketua panitia temu pisah amahami amang inata bersaragi nungawajak kami di son siap mahami melayani di AKB Mampangon maliante mak horas malita. Ujo hamima utusan sian ruas ni huriata KBP Mampang amang sintua Dr. CS Hutasoid los mangaradima sian parhaladu mauliate. Perjolo dok bah horas dihita sudena hadir di gerejaon. Ngau pak bulan dang merminggi ba di gerejaon. Jadi
tung masih holo iba alana marminggu di jabu adong go tabuna adong go hurang dak tabu jadi saya nihutud do permingguan na binanya mata Perdita Manalu sampai saya nak pisipata adong kemacetan hurang torang suarai alai saya dukuni turnihutud do muse kebektin na binanya mata pareses sen kairos takas do jala dongan nomor kebaktian di Jawa do jamitan ni Perdita Pareseson mencerahkan tak kubo to manengah tabatang ni mencerahkan anggo ada kon tung hatok bo jamita ido maksud nera song di nang jamita ni Perdita Manalu las doro ma bigi alai sonari ngapida Perdita Manalu sekurion banggo rohana minyan kurang liling gope hamu di son satu kid dope tang manta dope perdongan tadi gerizon dengkad sudah berdalan di kamu dangarung nahurang jalalas ni rohana paling perpudi sudedo tikos di padahal kamu sudah yaka organisasi sekolah minggu naposo ina ama akas seksi terlebih na perpudi jasa muna menuntaskan lansia pengurus lansia ini 10 tahun pengurus lansia kedua jala saya macet do melonek penggantian alaina terakhiron dengan sukses Perdita Manalu bui melaksanakan pergantian ketua lansia tua mata sinurat horsma dihita sudah di sini jadi donok kudo nabi nege aina dililei banjir rahmat pasitu Perdita Manalu cam mampang inna alana memang saya banjir rupiah gari jaton nian ngai berusaha DKI membayar pompa di sebelah selatanan aik nasionon diputar rotusi alai jutaan dosi ga pompai jadi saya banjir rohita jadi asilo roha dia mata Perdita walau 2 hari marhonong ijabu isuruh makasih tu merlange menaruh makanan jadi dia akan naposo matu iba alani do rebede terpidda Perdita Manalu gereja Mampangon jadi urusamu mau nak selonong gereja ini jadi sebetulnya tung di bab pompa di san gabe soma usaha ta neng mabab pompa di gereja keliling gereja ma ta tembok ta pasang ma pompa disemprot tu sungai daripada renovasi gereja sampai tingkat 2 renovasi Jabun Perdita renovasi gedung pertemuan itu sangat mahal lebih murah mah molo tabai pompa jadi karena po sedokon baroma amata Perdita ne baru Perdita sam hormat menjernahor besotung mereka dia musada dilele banjir lonong ko sadari 2 hari tangguy kaluar sejabu jadi ale pos rohanami tong ma berusaha hita asabe unang banjir gereja tahun ay penyakit di Jakarta patuluhon mengenai pembangunan sekolah minggu memang rencananya sudah harus selesai alani pandemi corona COVID-19 tangbui merdalan ternyata duk sinukunan akasitua sektor gudanggo na menderita ruasi na hurang ngulu-nguluna jangan merdalan no patali sembako di gereja tang niripu tak songoni alana gudang na hona PHK gudang na dirumahkan gudang na berpencaharian ikut di dulu tang buibe jadi silo roha jadi molotung macet pembangunan sekolah minggu ba rap martanyang mahita satu haru hatop saya corona alai ko berpikir rohita corona selilik sodafot antivirus vaksin
Olo DP sampai akhir tahun undang selesai. Jadi guguni tangiang sama benota asang giat humatop kita bui rap merminggu di somar sonak sonang sehurang manangaha. Napa opaton na perlu dohonokku. Alian no kritikun na kanadibe dumulu dokoni. Sekolah minggu dohot guru sekolah minggu diusahakan masa baik-baik na asa diajari marhata Batak. Guru sekolah minggu ikut mabui marhata Batak. Unang malas rohatta mulut abigi ngalam gudang per minggu marhata Indonesia. Gua mulu bigi songoni hudokon, ay mulu songoni nga salah hita. Daktat tuisibe filsafat ni negara. Hita negara bineka tunggal ika. Beragam-ragam tapi bersatu. Jadi semua suku-suku dibenarkan, dikuatkan. Pancasila medok sila ketiga persatuan Indonesia dan didok kesatuan Indonesia jadi semua suku-suku bangsa bisa hidup dan adong dope budaya Indonesia sedang dibentuk budaya Indonesia. Nah dong budaya Jawa, budaya Sunda, budaya Batak itu. Jadi tapahok ma asang giat ma dong pelajaran bahasa Batak di gereja Tatsong nang adong di huri-hurian asing. Jadi ima popaton palimahon berselamat datang di pendidikan baru pendidikan Banjarnahor ala setuktor mereka di hamu dua musim meloro banjir pos lorohan nami bamolo perlu son namar langai tau to ima tawan. Jadi ai hami pe di bagas nami saya roru tamu banjiri alai ba alanga somal ba tinaon namai jala pige-pige pe kita di sona ronggona kejebuna tenggelam. Jadi selamat jalan mata mata pendita menalu tak pula lungur rohanami ajono go pasar ribu budo hamu setiap saro merdelani tu son mulu malungu kamu songonina kami laut tu pasar ribu songonina pendita Banjarnahor selamat datang madi hamu tuhuria mapang perapatan akan nabur juru si son mulu tuk pedong saotik sahidna mulai picak petur burjudo buse ido mulai huria gereja mampak perapatan tangaruk pola ison na gawar menang na recok. Jadi penutup mihataku tu pendita menalu bisa betul lah gerohan aminyan menyesalo hami teripapidhamu idok main na ilili banjir dia mamta pendita ina jadi unang me alani nong dia tur hakabi piri kot songoni ba hujalo hami me dengan baik hati. Jadi selamat jalan di hamu hipat cipas samu di pasar ribu kami pemolo neng rindu amer kamu bodoh kami roto pasar ribu songoni nang apanta pendita Banjarnahor selamat datang madi kamu rak mahita di gereja on tutik neng ro burju-burju do kami sini ale kamu pe woto kami burju tu kami haduan mau lihat dia mata pareses naro melantik sederion akka jamita pencerahamu na hubigi kami macai tikos tak woto nak kata batanga amat tapareses memang doko kata batangi hatus idong gohu terjemahul lapatana. Jadi dua jamita binegi na opak bulanon mampang dohot sen kairos ido. Jadi odo piau mar minggu dung opak bulan las rohaku jala tikeneng ro bude pe kita terus. Dangarung ke penahona corona COVID-19 sem mampang binegi. Alani di benne palot cita mar minggu di son. Ayang go gereja Tibet dang bude pe mar minggu di gereja. Alana itu daerah merah. Jalan di kita pe molo hoda do sada dua halak kita corona di son tertutup pun do gereja. Jadi mana mahita? Tai hutum masude aturan-aturan kesehatan elok ngai. Nakini berkamu terus sempro perjolon. Bamolo ngauna hona non namar makatai di somse utang-utang bali di mana? Itu maksud tu. Jadi tai hutum masude aturan-aturan ni asabu kita langgeng. Las roha dangarung nahona corona di gereja tahun. Mulia mas selamat jalan di pendita Menalu, selamat datang di pendita Banjarnahor. Tadewa mendetai ida hina denggani akan asarohai. Mar pebayanan na burju nakatana pe tutu. Tidak boleh dehonoku
edde borhati ido eddetta ide hine dingeni malate ma horsma Horas madihita salutna na ni hormatan amang pareses dohot sudi amang padita sian distrik dohot amang Manalu dohot amang Bajarnahor parjulu madok moleate dohita ala dinggado mardalan acara pisah sambut sadarion tu amang pareses lasroha sehat do amang jala buido idiuluhon acara sadarion. Kami sian mewakili Parhaladu HKBP Mampang dohot panitia pisah sambut jongjong dison madok kata parjulu tu amang Manalu. Jadi amang Manalu lasian rohanami sian Parhaladu do sudi ruas di Parsaurata kurang lebih 2 tahun molo siak kami Parhaladu ihat tidak konamang do bahwa amang padita nama tua sudah kami akasitua diramoti amang sudah kami akasitua didelegasikan tugas jadi amang dope di HKBP Mampangon padita naso padita sentris didelegasikan tugas dengan baik. Napaduahon natuari taridama hasil karya ni amang padita Manalu. Holan dang adong 2 jam verifikasi sian distrik lengkap. Sahaliot dope HKBP Mampang Prapatan Holan sadado outstanding na IP molo dibandingkan 50 tolu resort na adong di Jakartaon hita do penau jago sian 22 tiki amang serah terima omma tadana na dinggan dipimpin amang Manalu huriat tahun jala ido songon buah ni pelayan ni amang selama 2 tahun lebih moleate ma amang di pelayanan ni amang tuhita sudah akaruas kami Parhaladu di usaha kami do amang padi tahun asaliling di Garijata rodo kami menghadap tu amang pareses dungro SKI alai ala amang padita Manalu padita senior ikut tuduk tu atasan dang buibe merubah SKI ima songon kesaksian nami Parhaladu ala holong rohanami di amang Manalu jadi amang atik pe non pida amang tu Pasarbo tong dope hita pajupang saya sehat-sehat mamang dohot inang pangiduan nami unang tinggalhon kenangan nadingga di hita sudi tu amang Bajarnahor selamat datang amang pos doroha mamereng amang poso dope hita teh semangat dope amang anggo hami sude Parhaladu dison Parhaladu na siap dipimpin do amang dang adong di hami Parhaladu nalari sian uluan na daung Parhaladu ni Mampangon sadado hami siap ditugaskan manak tu dia uluan mansuru hami jadi pos marohan amang unak pola songon na gentar amang berek amang ma sudia kapadita na heasian Garijat tahun tong dope mulak tusun alani parsauran na dinggan imajo siak kami amang inang saya selamat jalan ma di amang selamat datang ma di amang Bajarnahor horas ma di hita salutna
Nau parsanga kami amang pareses pendeta media sirait do jajaran sa distrik. Nau parsanga kami amang pendeta Manalu dohot amang pendeta Banjarnahor. Soksoni tehe Parhadu Resort Mampang Perapatan. Jalan holong kami sudah ruas ni HKBP sa resort Mampang Perapatan. Maulati madon nami amang pareses noksikop dengan di pojok kamu amang pendeta Banjarnahor apalagi kion salam di paso-paso mata di patamahmu di tabed yang mu hai pason naksoni gejang ni umur tu amang Manalu Maulati amang sikop jalo ulido pakko bosemuna di grietna HKBP sa resort Mampang Perapatan. Saya di paso-paso mata di patamamu dinalau makubasi huria baru ima huria HKBP resort Pasar Rebo ditabani mu habisuhon parbinotuan nang hagogon hami perhalado naksoni ruas ni HKBP mencariono mangiro mapami di hagedukon ni rohanami nasalawon marlabas ni rohamu amang marpamuati marohamu diakka pangalahonami nasalawono selamat jalan dia amang selamat tinggal mahami resort Mampang Perapatan alai donon nami sedung nalap gabe bosan dulu kami nanggu apalah sehari sebulan dan boleh sehari sebulan sehari 2 bulan ima pangidon nami tu amang pendeta Banjarnahor selamat jalan selamat datang madi amang lasroha widah kami sederhana di jolo mamuna dakpo lagu dak wida jolo mana burju padida na burju do kamu saya pergugu yang mata di patama mama di dalam aku basi huria resort Mampang Perapatan soni nang patoruson sudah akan ada sekapan di pendeta resort nang salku imang pendeta Manalu salam tu dengan mama administrasi nak paku besita tujuan niarion sok sonita ruas ni HKBP sa resoton marlabas ni Roma hita pabor haton amang pendeta Manalu tu resort Pasar Rebo jana rakret nama hita sudah ruaso dinalao mengurupi pakubesyon ni amang pendeta sang hormat Banjarnahor. Nah kini bulu eden ini tongoson amang hutasuit bulu kami buku eden nomor 12 ma nomor 10 ayat 15 atau los ma di Batam pasumu ma di Batam paturi lakam asa dapot asa totong tiur lakam dapot nang tuam ima kami ata sadi paso-paso amat tadi Batam ita salu unda horas ma dita salu unda tu kita paralado sian Mampang do sian Tariono alani pasaton kenang-kenang cendera mata mahita tomata padita situng Manalu tinang rak Roma hita tujulanon tu amang pendeta do tinang lala iso mahamuna nang Roma paralado do Tariono do na mau keliruas wala dek Tapos lagi jika jang berita makataya deh bahasa tu cinta ramah tu kita alai sawatik
Tuhamu ama paitan nami patiresot mapang parapatan do inang tumacadenggan do parsorata salilingon jala tiki alani holongironi wa tu abangon pola do lai betu manado mangan amangon tumam asaro tumampangon. Jadi siap maamang neng mangula tu huria pasarebo memang pasorat tajuk denggan air kon amang situasi nak kiringan hurang lereng lebih hamu amang nison tata administrasi keuangan tu macam denggan do bekamu tu kami jadi tujulanon ima situ nami amang dah jadi adopsian huriata alanilah seruanami pabertuk kamu amang inang ba songo centar mata ba songo dia pe amangon lasmoran dia majala teh do inang di mana bu pasat kami tuat ma masuk Sahat mahita tu bimbingan pastoral sian preses. Nomor perpudi jadi mulai tema dihita perjulu selamat jalan mak tu pada teman lalu mulai di luas tu hatta menempati pos yang baru tentu ada hal yang harus diberikan perhatian yang serius ala isi nama hamu pensiun tu pada tanah baru tentu guranggo tugasmu di son ala hendak saya beolan saya hukum jadi kebuido terus mengalionaka pikiran tua karuas ni huria jala songon idok ni makuta suit nakin ala perbajir don jadi molo pas sehari-harian non adong waktu terbigi mengenai hujan ya kita harus hati-hati tentu keluarga medison naikon lebih banyak perhatian lana tiba-tiba ro sipataro udah nonala seperti tempat warne kubangat do ingananon satu-satunya memang ya harus mempertinggi tempaton dengan alat itu biaya besar alai bu itu tong soal itu makuta suit nakin ya gerakan pompa ya harus lebih cepat bu itu mana piga pompa di son lo mengantisipasi taringan itu edak situ terus naro udan malah pada sebelum mobil itu ibarat tempat parkir ibu jadi balas roha ala ngabui sudia kasur asurak ni tanon denggan jala imara rakola be si taringot taringan surak ni tano be nunga lengkap tinggal mengurus ima ada warni sertifikat ipasahak ma tuna berkompeten di lioma tuna sida imara sidonon taringatu si jadi selamat mak saurak ngai tu padita Manado dak saya terus memereko yalana balgani distrikon gurangnya masalah gurangnya KSK nasomat dalam debe jadi hampir
menjelang akhir periode adong ko naing hampir 40 SK tu di kayon. Jadi mulai pajulu peon tabama serek merohamu. Herong ko pe dijulumu na samaddalan. Alayala mengikat ada warion mata rantai ni pangujakonan mulai Silipi Pasaribo Mampang. Jadi somon no museon Roma museon non kayu mas 1 kali deras. Jadi terus tiap minggu kita melakukan ini. Jadi mulai pindah julon dangalani burju alai mata rantai ni perayanan itu. Sonima itu roha taringatu kegiatan non. Adong kope napajulu-julu homa benes kana. Apalagi nuaing daktu pareses sah-sahatan kana. Jadi ilului nama punga marga nuaing. Marga X, inatai marga X itu difotokopi kana tusi. Neripu kebij penyelesaian. Kaima masalah-masalah na terjadi kebe kurang akan samaddalan. Jadi ipasah matu pareses mengaturi. Alana tak saya sudah sahat SK tu pareses. Tu akan bersangkutan dok. Di sini anak perdalanan di sudi. Jadi mulai perjulu hamu naeng bangunan gak bikin cang rohamu itu dok. Hami dope nama ngarajai di kayon narohamu. Dangala nih tanggung jawab akan semakin besar. Jadi selama mak mengulah di tengah-tengah distrikon, tengah-tengah nih hamajuan nama sa nuaing, ya kita harus berubah cara pelayanan kita. Songo padita nih AKBP, dang be songo per mingguan akan asal be angan-angata. Tapi per mingguan na bui gabi bui diseleksi. Ya songo natadoki nakin edak saya minuto manang nataunon selesayon kopiton. Alai molo songo tanda-tanda zaman do. 1 tahun narobe tunggu dengan rok sayol. Jadi mulai hidup yang maun, ya kita akan jalan di tempat, tapi kita punya kreativitas. Majulah ke depan, majulah pelayanan tua kati-kitikinan yang rok. Isoni mak si donon ala antara Mampang dengan Pasaribo, saya sudah beritahu itu beda pelayanan. Di Pasaribo banyak masyarakat buruh yang harus digali pelayanan terengatusi. Buruh dan orang dison. Hidup bain lasroha menyikapi masalah ini akadongan na gabe ada pemutusan hubungan kerja. Boleh kita bekerja sama dok Menteri Sosial Bapak Batubara hampir 40.000 sembako diberikan kepada distrik DKI, sehingga itu kita bagi bersama tuaka resort. Jadi sedang tahu payakan dope itu Pak Menteri dope, mulubui dope kita dapatan sembako tuaka ruas nihuriata, na berkebutuhan jala masih dang boy kita stabil di ekonomi. Alai sa kona taro nakin dia nanilon ni Tuhan itu kita tahalas samai. Sa kona dok ni padita Manalo nakin ala juga 2 generalis samai. Jadi mantan Manado, sada mantan Solo, Surabaya. Jadi mulai do mangko permahitan non khusus ada 2 jenderali doti tadi son
Paima IBP mantan nama token nahi mantan preses. Alana peciun nama aledang binotor pe mode pagajak sinudion balas lo roaisi. Gejang mas preseson. Tapi kita meyakini periode tetap jalan hingga hampir donon 5 distrik na binodus nagabi preses. Jadi hampir 19 tahun kita ikut menjadi preses ya. Jadi mudah-mudahan pas-pas Tuhan mak ate esoni mara idok roha pengharga tuna juga jenderali marputu banitan non ate Pak ada warga Pak Penjarnahor wido soni Pak Marpaung tonggolan ni preses di benaga jenderal lah rodong di sini di preses kami gabe naik pangkat telakon. Jadi luar biasa nasida sipatu lo tonga-tongani HKBP. Soni mara nabuyu pasat kami cong-cong mahita marede mahita nomor 227. Bata manami nadiban magijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa uli basa na mauli utus upasahat kami ma na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jaro megabi uap na hutus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pilihanon patibulhon harajaom ritonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay maruhanami marhite-hite tordim asalam hudadahami kurang nisiraw liyaumi tuhami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di banwagijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaom mo sa saut malomoneroham di Vanuatu ngaon songon na di banwagijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sa samarusa nami songon panesa nami di rusa nilungan na mardusa tuhami unak kami dugyo tu pangujunan palua mahame siyan pangako.
hamu di bagasat dame calo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan Debata maho. Di sodakon Tuhan Debata buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan Debata buhina tuho jala di pasorhon madamena tu todim. Katu akid agami samar foto keluarga. Siapa MC? Dihamu amanami dot inanami. Asa toktong mahamu di hudulan munabe neng talajuton ma acara ramah tama pinaboton tu ita saluna adong do di parade panitia makan siang. Jadi ngulak pola hamu manu ortu luar adong do di parade panitia tong mahamu di hudulan munabe asa boy ta lanjuton acara ta butima. Malah nggak ada.